echo ni gomerere mu manyo beganyara ko bagwaka ekambi imeya ebunge iyo ya Nyaribari chacha nene korwa ase ward ya Kiogoro ase ensemo ya Matunu ase bwiga bamenye benseme yo banyara ko bakwemurungania ase embwa yogo tigwa magega ke magendero okwana manegata seni Kendize TV niga bamenye bukuru ase ensemo ya Matunu banyara ko bakwemurunganelia ogo tarosi wagwa ebara iyo ekorwa chisemo cha Matobeni wika chisemo cha Nyakwane yinigo yabeterelia bamenye buri tkoralero gweso kinaguchaka omoroberio bwoko yerosia ebara eyaseboigo banyere ko bakomomocha omobung omo MC bwe ward yo ya Kiogoro Walter Muchache ase batebire banyaranyare ko baga ko batiga magega ke magendero abamenyi bekenyoro kya Matunwa imeye wadi ya Kiogoro ebunge Nyaribari chache nigo baimokana kweroseria ibara iyo ekuroma tobeni goikanya kwana engaki banyare goteba nigo ipari yabirige gusarika egeka nase etaranyara kubage korosigwa goikera bono iga lero tuli no moichano monene tuachira tokole bintu biri bitali kokorekana n'abarayi twachorete I personally na supported your MCA but to an extent akwa void chipara chia seito uchikwa kokole bintu asanga tutamanye abu twamware twatechiga chito chionse twarigiri chibesa sinjere chitokonyara twasombira magena twasombira morom ende tonyara korosie parege ko romoisimi gwatwachorete ntoro chiko sengo tokonyare gekorrekana nga Matunwa etopagwire bono ine tore para korosie para asibu ni ntwa engineer egeko romoisimiwa osinyiru gotokonya sipara chiko toka Matunwa sublocation ase pare dokorosi mosonga ninche na temir kunyeticha matuka mange nara bugoiri amagena na chanara beka wona pare ya to chandire mono pakalere twa mwe bichana na bakenyakenyoro tonyetiche ge kogero mwe musio ito twachorete atubagwete Matunwa na nya bari bunge so tware gusabaiga omoisimigwa bari bakomoikera bamoikere bamotebi ache atigo bagusi acha tokorere gas twensinga choretwe korengana na barwonigo omo MC obo abeirega kumbia ensemo ya magendero amange ase batebire nonyene dispensary yenseme yo nigo eireine magega ase nonye taranyora nonye na mariogo omwesi mwanto bwate na polytechnic kirogoroga na achitaka changa chibesa kara changa chibesa echo nduchiti koras chiete ebintu byarete to nebike ntobwate enyagitari dispensary matega dispensary eyo epare no egochigochi Mario gatari gotoko ntuma etingi kegenderete na bana inchi toko endo toko chikorwari Mario gatari go pimu kwate ugendoria Mario gasegete bono inche nkumeti na abanyakenyoro ngaki bono igotopagwire no mwesi mento gwato mwesi migobori chibasa rege roko enana Matunu ne skuru ere within your ward where do you allocate chibasa chigende chi ward chinga otige chi skuru chi chandegete chiase itoga igombe y'abantu baminto igombe ya amacha bangina twachandekire enyagitari tubwate Nyakwane tomatega iga bitanda mbiyo mariogo teyo matena tiate tabati teyo mochari ate tabati teyo epara ekwete ambulance abwate terigo tokonya inkumetinga iyachi tabana bane ase chinga kiechecho nigo basabire omo MC obo gwesokia na gwikerana ase enseme yo erio korotota amagendero na boigo kubaika angeke magendero ase chinsemo ao egati yabo konyora amache amariogo gotoka chinyagitari no korosigwa gwechipara tema sana accountability area polytechnic chibas chia change tuo ne chibasari chikwarwe to gosenga driving we need accountability kiagara bantu mbako na taxes at the same time chibasa ichiasira uchi mebuko y'abantu mwanja yo no onye toligo chigokora gosonye toligo chigwesoki oche ground iga Matunwa totaina kiotaete we are going to take a step as youths na bangi na balega junto kora bangi ba mama baito bachandegete tokire amangana ya magendere tuireine maega igonga ikomoisimi wesokia totebinga ningi kegenderete kegerete Matunwa ireine maega asa magendero onya tatu tagituma tatu tagiti Guripota lia Egetaseni Kendize TV Elia Taliane Mildred Momanyi